Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nova Adelia dengan NIM 242411204 dari kelas 2A. Di sini saya akan melakukan latihan nafas dalam dan batuk efektif pada pasien. Selamat siang Ibu. Perkenalkan, nama saya Nova Adelia. Saya adalah perawat yang bertugas hari ini. Di sini saya akan melakukan latihan nafas dalam pada Ibu dan batuk efektif. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, Ibu tolong bangun dan duduk. Pantaunya saya simpan di sini. Ibu tolong pegang ya. Kemudian tangan hati di sini. Baik, kemudian saya alasi ya Ibu. Baik, Ibu tolong ikuti instruksi saya. Kalau saya bilang tarik nafas, Ibu tarik nafas. Kemudian tarik nafas 4 detik, kemudian tahan 2 detik, lalu hembuskan dengan mulut sedikit munyung. Baik ya Ibu. Nah, silakan tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan. Sekali lagi, tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan. Baik, sekarang kita kumpulkan sepatu Ibu. Ibu tolong pegang ya. Baik Ibu, silahkan tarik nafas 1 kali, kemudian tarik nafas lagi, lalu silahkan batuk. Baik Ibu, silahkan tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 2 detik, hembuskan. Baik, sekali lagi, Ibu langsung batuk ya. Baik Ibu, ini silahkan gelap ya Ibu. Berbaring kembali Ibu. Baik, terima kasih ya Ibu.